Roland Bergeron. Diplômé de l'Université de Québec en théâtre et en littérature française, elle œuvra dans le milieu culturel pendant une dizaine d'années, écrivant pour le théâtre et mettant en scène des créations dramatiques qui furent bien reçues par la presse. Elle arrive à Montréal en 1984 pour y faire une maîtrise en littérature, puis elle devient rédactrice pour une compagnie de sous-titrage télévisé à l'intention des malentendants tout en ayant de multiples intérêts culturels. En 2005, elle prenait sa retraite et en profite pour écrire un roman qui reste inédit jusqu'à aujourd'hui. Quant à la poésie, elle s'inscrit tout naturellement dans sa vie au gré des événements et des émotions qui la traversent. Roland Bergeron. Tom l'Africain. Tom baigne dans un halo de souffrance. Un rouge hallucinant flotte sous ses paupières. Des éclairs partent de tous ses membres et des odeurs nauséabondes l'assaillent. Ses efforts pour bouger restent vains. Et s'il ouvre les yeux, c'est le noir qui règne. Et des images s'incrustent sur ce noir. Des images de palmeraies, de soleil et de bleu, d'herbe et de gazelle, des images douces et suaves. Autour de lui, au-dessus, au-dessous, une multitude de formes humaines sont enchaînées sur une planche comme des billots, préparés pour être chargés sur une goélette. Il a compté les jours depuis sa descente dans ce lieu maudit. Déjà 7 jours qu'ils sont descendus dans cette cale de malheur. Il passe de la conscience à l'inconscience. Il entend des gênements. Parfois, il entend des chants. Des voix lointaines chantent. Brousse, brousse, j'aime la brousse. J'aime la brousse et la jolie savane. Il y a des lions, il y a des tigres, il y a des léopards. J'aime la brousse et la jolie savane, comme une mélopée. Et parfois, il se surprend à chanter avec sa voix tout éraillée. Et alors cessent les gênements. Lui, il ne gêne pas, jamais. Même la nuit, il s'envole. Il flotte dans un brouillard blanc, accompagné de formes éthérées. Il sait que ce sont les ancêtres, ces blancs fantômes. Le griot de son village parlait souvent des ancêtres. Mais cette nuit, c'est le tam-tam qui résonne dans sa tête. Le tam-tam. Tom s'endort au son du tam-tam pour quelques heures volées au temps. Maintenant, un autre moment difficile dans le monde, la dernière guerre. Le vent ce soir. Le vent ce soir a des cailloux dans la voie. Ce soir, la voix rocailleuse du vent s'acharne sur les bouleaux blancs. Souvenirs d'enfance liés au vent, enfance vécue dans la tourmente des fusils et du froid et du vent, enfance noyée dans la folie meurtrière de guerriers rougis de sang d'enfants. Le vent ce soir siffle et se lamente. Ce soir, la voix sifflante du vent décime la tête des bouleaux blancs. Images lointaines liées au vent, au sifflement du vent dans les grands espaces glacés, au souffle haletant des trains de ce temps-là, trains carottant et hurlant et sifflant, fumée noire balayée par les vents. Le vent ce soir a des cailloux dans la voie. Souvenirs d'enfance liés au vent, enfance vécue dans l'épouvante et la marche cadencée d'hommes bottés, enfance perdue au fond de caves glacées, caves où sifflait le vent des balles. Le vent ce soir siffle et se lamente. L'enfance s'en est allée, mais le vent encore et toujours souffle la mort. Le vent décime et emporte des hommes blafards, des enfants hagards, des femmes sans regard. Le souffle impitoyable du vent fauche tout espoir.